haste hapang jisek phano haste na hamkwrai ka hane khukbai bolai saphano kamiab jayo akok bai belainu kotor phenlebu nujagui tongo aborok ni bisingo chikon bikon sakno neta kotor sirburui sak torjana rokni jarino omhai kbangkuk hamkwrai kasujagui derai tongoni mangpli nujagui tongo aboni no kaisa phunukmari wngkha laithang 2018-19 rang bisiwo Assam Agartala lahar kotori longtre hatari shikari bariwo team UTF bai kaisa market set tangi rijakmani amchini lukurokni satung katiboi saklommanai Mwikhwthung Thaikkwthwng achugui phalainani wansugui phia belaino wanama singsa haponi sepsap bahaike lukurokno reiman abno wansugya kare buiruma sudano deraroi tonka kisajak thangrangni neta ojamaro 2019 bisiwo tangi rijakmani puilake asukna ka sujaka poloke truk shetnogo boat wagrok khawai sitra rakha tei paithago hike khorogo thong kongsa kongnai khlaye bagai jani nokhugrok snamai nalaikha je boroni bagai tangjakmani shet a borok hike tabuk aro satung wate manjugino nokho talawo achuk lai Mwikhwthung phalai tongjao haike bahaike hamkwrai phasinai bahaike slaijak sinai Twiprasarokni talika buinu sibide majaberi tongai sinai kogunu tongo nini kebengnai arini slai nini wansukma habiase tibu kirima sijahanai dopani hamkwrai kasunai deranai buini dopani sibiya baitani bisingono kebangma tongo ha abo to set sengse tangai kelangmon sini enju ni ngai abo tangai sabu dukan khaina baikha abo to borok no dukan khaina ni kelangmaya norogoro lama kana Mwikhwthung phalnai rok no ara achuk laitheng phal laitheng ni sengse tangai kelang mula abo aro se wo kha kiri se chung breke dukan se mani aro sabu wa khabo bo brong no ha se de ri nai ma de ro tong nai ma sabu ture to nga borok rok tabu goro dukan dinai rok tongo ta dukan dinai rok tongo ঠিক আছে